porque tu fidelidad y el amor que le das a tu mascota merecen ser premiados. En Punto en Medellín pensamos en lo que realmente necesita tu cachorro para crecer sano, fuerte y feliz. Por eso creamos el Plan Bienestar Pura Energía, un plan tipo póliza para acompañar todo el crecimiento. Controles periódicos, seguimientos, beneficios exclusivos y atención preventiva para que siempre esté lleno de vitalidad. Tu cachorro quiere salir, explorar y aprender y nosotros estamos aquí para apoyarte con pura energía en cada etapa.